Cottrell, pas dda o ganol ca. Ac yna Graham, Josh Graham! O, arbediad ragorol gan Coughlin. Cyfle cynta'r gêm yn dod wedi 10 munud. Ergyd nerthol, arbediad arbennig gan Coughlin. Warman, nachi bas. Hyfryd gan Warman i drad McLagan yn erbyn Gerrard. Heibio i Gerrard. A'r ergyd isiel yn cael ei harbed a'i drad gan Coughlin. Josh Graham. Graham yn edrych am y rhediad gan Warman. Warman rhwng yr amddiffynwyr. Ond yr ail bêl yn cael ei chasglu gan McLagan. McLagan, pryn i ni wedi gweld e. Prynhaw ma! Ac yna'r arbediad gan Scott Coughlin yn un ardderchog yn y diwedd. Ond McLagan yn casglu, neb yn y canol, yn mynd i hunan, ergyd nerthol. Ond arbediad Coughlin. Wal o wych, hew! O, arbediad ardderchog arall gan Coughlin. Yn isiel i'w dde, oedd hi'n mynd mewn i'r gornel. Hillman ffips o'i flanau, torri tu fewn. Geith e ail gyfle, mae Josh Allen o'i flanau. Mae'n dewis y bas at Miles John, mae doi yn y canol yn disgwyl croesiad. Allen ar ei drod chwith! A Michael Lewis yn hedfan trwy'r awyr i arbed y Barri. Cyfle gorau'r ail hanner i Llanelli. Bollten o ergyd yn cael ei harbed gan Lewis. Cottrell, parhau a'i rediad mewn i'r canol tuag at Bull. Bull yn troi erbyn Barri. Mae wedi cael ei gorau honno fe unwaith yn barod. Dyma Bull. Bull! Trosedd, cic o'r smotyn. Y drosedd gan Hillman. Mae'n cwestiynu hunan am y dacl. Cic o'r smotyn yn cael ei dyfarnu gan Kim Fisher. McLagan yn erbyn Scott Coughlin. Ac mae e'n claddu'r bêl heibio i Coughlin i ugeinfed gôl yn y gyngrair y tymor yma. A Cain McLagan, y chwaraewr profiadol, yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Dyma Gerrard, annog yr hediad gan Hillman. Hillman tu ôl i Michael George. Parhau i fynd Hillman. Yn cael ei groesiad mewn, mae'n ei gwneud yn wirthiol. Parker y Cronin! A mae Cronin wedi dod â'r sgôr y gyfartal. Sean Cronin! Mae wedi cael prynhawn campus i'r tîm cartre. A nawr mae wedi cyroni'r cyfan gyda gôl wych i gornel ucharhwyd. Graham. Josh Graham. Chwilio am y rhedeg a Michael George! O'r cefnwr i fyny o'r cefn yn derbyn y bêl gan Josh Graham, ond i ergyd heibio'r postyn. A valuable point. Did you think you deserved better? No, I think the point was fair. Over the course of the game, Barri had good moments in the game, and we felt that we had good moments in the game, but point fair. For us to come down here and not get beat and keep that unbeaten run going was something that we prided ourselves on, and I think sort of both managers went home happy. Gwybod mynd i bod yn gêm anodd heddiw. Nhw wedi ennill 14 mewn tro, felly cael pwynt, ond dim digon da fi'n credu os ni moyn mynd lan ennill y gyngraedd.